Khulumkha lamsogo, phung kaham joto Chokhleng TV nai tongnai, haikhe ba Chokhleng panda nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songno. Chwng tini Doordarshan pandani bisingtwi haikhe ba Doordarshan bwkhaktwi luajijak o panda haino hai salbrum somni haikhe tangsal haikhe ba hatio waisa khlaijak o panda. Phungni 8ta ni simi 9ta haikhe ba phungni damsa ni simi damchuku jora haikhe ba damsa jora romwi no o panda khlaijago. Tini haino hai chini Doordarshan bwkhaktwi luajijak Chokhleng panda o guest phai sokphaijak chini Tripura hasteni belai khe most popular haikhe ba playback singer, aboni karwi bo international awarded khoroksa actor haikhe ba thwngnuk mwsakwrwng hinwi sinijak Jayanta Jamatia sir no puila no lamsogo chini Doordarshan TV o. Khulumkha. Aw, sir, phung kaham to jotono hai diba? Jotono phung kaham. Hai phano sak mang no bahai tong sakadi. Sal kwdwkmani yagulo chini flashback nono nugwi manmani bagwi chini khakchang laijak khna chini viewers rokbo. Jephru phano kaham. Kaitorni hamari bai first class. Acha. Hingkhe sir, chwng rwchapmung award to kok salainai. Kisa yang audience rokno kok sainai chwng, agi salbrum somni haikhe chwng phoning tini bo yachak lainai, phiya rwchapmung related simino chini o panda o koklam salainai khe bo kok salainai, aboni bisingo tei alka kok ya, phiya rwchapmungno twi simino chini o panda. Specially Kokborok kokno twino chwng chini kok salainai, kubun kok ya, chwng kubun kokno borom rwo, phiya tinini panda Kokborokno twino rwchapmung panda saijak norok abo jotono sio. Sir, hwnkhe je kok swngna naimani, rwchapmung bade phano thwngnuk bwkhak ma thangar sinai swkang. Thwngnuk mwsakwrwng wngwi sinijak mano bisi kwdwk romwino samung tangjak nwng to. Hai phano thwngnuk mwsakwrwng bai je rwchapmung, bomo hai pherlaimung tongo, abo kisa khwnana muchungmani. Rwchapmung je jaga tongo aro film bai rwchapmung to nok kaisa se. Tabok Hindi film phang thwng, English film phang thwng, since in time memory jephru simi, aphuru to age to melodrama se, jatra, theater, aro bo rwchapmung tongo, chorus tongo, rwchapmung tongo, jephru nwng modern o phaikha, tabok cinema wngkha, jephru si cinema chengkha, aphuru simi no rwchapmung o bo, cinema o bo rwchapmung tongo. Rwchapmung to extra tongphio no, hai phano maximum cinema bai rwchapmung khe interrelated. Abo nok kaisa ta, bi bahanok hai ba. Eke bihik bwsai se hwn. Acha, acha. Jak, hwnkhe tabuk se jora le je Kokborok rwchapmungni habarogo je gwdalmani, kwrwngmani, tei bomo hai rok khlaina baki tongkho chini Kokborok rwchapmung haphano twini, tei bomo hai rok uansukmung tong nini? Tei bo bomo hai rok step nahar tai kwlai chini rwchapmung haphano twi, nwng khoroksa playback tei Kaitor chubakha hwnkhe, Kaitor to chubanai, definitely I believe. Boni hamari mankha hwnkhe maybe this year or coming year o kaisa film kotor kaisa khaijaknai. Acha. Anti drugs tei anti AIDS, anti dowry no twi. Tamoni hwnkhe belai khe dukho bo nango, o phung aisi siri dukho ni kok salaina. Ado, sure, sure. Share to ma khailai nai. Chini borok rok, chini borok, buini borok twmang to abo, it doesn't, abo bo matter khai, haiphano chini je borok twmang tongkha drugs o, abo belai dukho ni kok, tei abo belai uanama swngsa, abono twino kaisa film khlai laina hinwi uansuk laijak. Samung khai tongo, more than 3.5 years abono twi samung khai lai tongo. Acha, acha. Hwnkhe abo khlainani uansugwi tong ta. Acha. Chini borok rok drugs o kubulwi bwswk, bwswk setback wngkha ba drawback wng thangkha, uklogo kiphil thangkha. Abono twi kok, abono twi kaisa film wngnai. Aw. Jak, hwnkhe puila phung ajri chiri chini viewers rok naising laijak chini social media platform tongnai hwnkhe tangsa rwchapmungni bisingtwi chwng panda chenglai sini tami. Bo rwchapmung bisingtwi chenglai kisa sai rwkhe ba chao ta kokthai rok phano puila. Ani bihik ni rwchapmung rwchap lai sini. Jotono bihik no to jotono kaijak. Nwng simi kaijak khona. Kaijak kho. Chwng jotono kaijak. Phaidi chwng janja bihik no twi chenglai sini. Jubai. Nwng le naithok naisigwi tongano, mokol philigyai ang nono. Nwng le naithok naisigwi tongano, mokol philigyai ang nono. Nini mokol bo naithok, nini bukung bo naithok, nini khukchwi bo naithok, nini sakduk bo naithok, nini mokol bo naithok, nini bukung bo naithok, nini khukchwi bo naithok, nini sakduk bo naithok. Nwng Naisigwi tongano mokol philikya ang nono. Sak sakno ainao ta naisikdi. Aina lachijagwi pai thangnai se. Sak sakno ainao ta naisikdi. Aina lachijagwi pai thangnai se. Naisikna muchung khe ani mokolo. Naisikna muchung khe ani mokolo. Nwng naisikdi bwswk naithok ang le sawano. Nini mokol bo naithok, nini bukung bo naithok, nini khukchwi bo naithok, nini sakduk bo naithok. Nwng le naithok, naisigwi tongano, mokol philikya ang nono. Aw, joto chini YouTube followers rokno koinai norok tongmung sound clear mankha khe kisa ba feedback rikhe belai kheno chakuknai hai ma tongo. Phaidi khe puilano khoroksa phuning phaijak yachak nailainai, oro samung twi jesa lainai. Phung kaham lamsogo chini Chokleng Pando. Nini mung tei boroni simi call khai sagardi. Phung kaham, ang Teliamurani, thanai o bo ang no call khainai, ang Teliamurani no call khai tongo. Mung kisa saka belai chamani ta chini viewers rok bo nini khorang khwnai tongmula. Ani mung khe Don Kumar Debbarma, yang Teliamura Khasmaga phaisini. Acha, acha. Acha, chini to tini guest phaijak nwng to nugwi no mankha na? Nukha, nukha, nukha. Hwnkhe tamo rok kok sana muchung tei bomo hai rok rwchapmung khwnana muchungo phung kwchang jora. Dara tini, dara ni gan to bebak no khwna pai khe, dara ni gan ni bisingo ang kaini gan khwnana muchungo tini bini. Do kok sai manai, sir bai, please. Sir. Please, please, good morning, phung kaham. Phung kaham dara. Ang bo Teliamurani no, chwng to pa elaka kaisa se klai tong si, area kaisa, subdivision kaisa. Acha. Ang do khukchwi gan khwnana muchungmani hwnkhe, duita gan khwnana muchungmani hwnkhe, kaisa Twisa Rukung Kormoti bai Khwnadi Ani Kokno. Acha. Twisa Rukung Kormoti. Ba, aswk nwng Twisa Rukung Kormoti bai Khwnadi Ani Kokno. 30 bochor swkang twlang thangphi gano, 30 bochor swkang. 30 bochor swkang o haino ma thang lai phi sinai. Kaisa. Hello. Ha, khwnai tong, khwnai tong, sir. Khwnai tongo nini khorang. Ani first ang gan Khwnadi Ani Kokno, o gan no khwnana muchungo. Sure, sure. Sure, sure. Belai hambai hwnkhe. Da, thik ase. Do. Aw, kok to salai, bini rwchapmung to rwchapnai. Phiya ang rwchapmung rwchapphano kisa kisa mukhra rwchapdi. Tang hinkhe full full rwchap lai hinkhe aswk khwnarwi man glak yang chini audience rokno. Aboni bagwi chikon chikon khlaino rwchapkha sao. Thaichingni je rwchapmung nwng le naithok, je rwchapmung, o rwchapmung basically nwng to puila ono sai phikha sir. Aboni bising phano specially tamoni bagwi swijak abo khe sai khwnarwdi. Tamo huijak kok tong ah jaga. Actually, kaisa nogo thangmani, hwnkhe bihik bwsai aswk khe hamjak, bihik bwsai to hamjak lainani nango. Not only bihik bwsai, takhuk bukhuk jotono hamjak laimani, hamjak lainani nango. Without love, nothing can be done. Ka hamjakma simi si, hamjakma bai kwbangma change khai mano borokno, society no change khai mano. Walaimungno change khai mano. Je jaga hamjakmung tongo aro khakchangmung tongo, hwnkhe kaisa nogo thang nukmani aswk khe hamjak lai borok hwnkhe omo twi to rwchapmung ma swinai hinwi uansuk kha hwnkhe ulo nogo phaikha hwnkhe I do love my wife. Ani bihik no ang bo hamjakma ba. Thik. Ani bihik no nai no rwchapmung khlai kha. Sai miya sab bwswk naithokjak jan jan bihik no. Akash bo naithokjak, naithok. So, Joshua to recently se kaijak tei naithokjak. Ya, buai tongo, nwng ulo sai mana no. Hwnkhe jan jan bihik no mokol bwswk naithok, bukung naithok, bebak each and everything. Aw. Hamjagwi se kaijakmani ba. Ekheno bihik no naiwi swikha, hwnkhe tune khlai kha, ulo bono khna rwkha khe khnathok nai kha di. Ba ang to Babli se nungma bangkhe. Oh. Yes, okay. Ani bihik khnathokjak kha mane definite 100% jotono khnathokjak sinai. Oh. Tei khoroksa phone in phaijak yachak nai khe. Yes, please. Phung kaham chini Chokhleng pandao. Phung kaham, ani khorang khwnai de ban? Phai kaham. Do mung kisa tei boron simi call khai sakhe belai chanai. Tokmani Mongol Jamatia. Acha do. Sure ta amoro kok sana muchung chini guest phai sokjak, chini sir Joyonto, amoro kok kwcharna muchung tei bor sana. Bagmari, Bagmari. Sagra de. Nai tongo ang. Nini yang TV kisa mute khaina khe belai chanai, tangwi khe kok reflect ni phai khe double double khorang khwnai chwng kok buchimi yango nini khorang. Abo do. Se khe srai srai kok sai malai ta. Okay do, chini obo hai program songsama twi nwng le bomo hai wngjak kha kisa sagar di, nini feedback kisa nagar sinai, aboni yagulo chini guest bai kok sarnai ang. Belai naithok jak kha. Acha, do, sure hwnkhe chini sir bai kok sai manai tei bini bo rwchapmung rok khwnana muchung tei kwtal rwchapmung rok swngna rok da muchung aborok swng manai please. Nini khorang kaham khe chwng buji mano. Nini ang je ukologo TV choli tongma hai khe mobile choli tongma abono stop khai nagar di, off khai nagar di. Hai khe nini kok chwng buji ma lai glak. Hello. Sadi khe. Ha? Mathiya ni? Hello. Mathiya ni rwchapmung? Okay, Mathiya ni rwchapmung. Okay, do. Tai belai hambai khe nono call khaimani bagwi. Joto call khainai rokno koinai norok tomung khorang khwnana muchungkhe olo taisa nwng kok sawi paimani yagulo phano khorang khwnai mano. Phiya kok sajak tile tei alka mobile rok phano on khlai ta chalokjak di. Tangwi khe kok sai malai yang lainai. Thaising je koi hormani je rwchapmung, abo rwchap da malaini kisa se sthayi part rok phano. Teisa rwkung kormoti hinwi sa hormani. Just sthayi mukhra phano kisa. Sikli rokha dila sana se kokerei. Sikli rokha dila sana se kokerei. Gola koilik bailik bwchang khai. O gola koilik bailik bwchang khai. Teisa rukung tei kormo tei gola khep tei rwi thango. Sikli rokha o dila sana se kokerei. Sikli rokha o dila sana se kokerei. Gola koilik bailik bwchang khai. O gola koilik bailik bwchang khai. Kisa kisa rwnglai khe ta. Acha, hwnkhe tabuk se jora je Kokborok rwchapmungni hapharo je gwdalmani yagulo tang bwswk rwchapmung rok rwchapkha tei kwtal rwchapmung bo phai tong. Kisa chini nai tongnai saka belai chakhongnai. Rwchapmung kwbangma rwchapjak kha. Actually, ang to aswk audio recording rok aswk khaijiya bai gini simi no. Ebono more than 170 rok wngkha na. Acha. Ani personal rwchapmung. Taksak jora till date. Acha. Hwnkhe kwtal rwchapmung rok tamo rok phai tongo tabuk bwskang rogo. Bobo khwnai man chini nai tongnai rok. Kwtal to kwbangma khaijak tongo, Doctor Bijoy bai khaijak tongo. Writer and bo to eye specialist tei Doctor Alok Debbarma bai khaijak tongo. Tei ani personal tongo, tei Bangladesh ni ani close friend, eminent writer, Mathura Bikash Tripura ni swijak rwchapmung. Acha. Most probably Osa Mwtai ni swkang release wngano. Acha. Hwnkhe tabuk se jora je Kokborok rwchapmung, haikhe Kokborok industry je kwrwngmani yagulo, bo sabo bo swinaini rwchapmungno nwng bisirbak kwbang kuk rwchap kukha, stock o bo tikhlai kukha. Tei sabni percentage kwbang kuk chajak kuk nwng? Jotono kaham. Chini borok, chini borokni thani kaisa, it's a God gifted, Kaitor bai, Kaitorni hamari. Saimiya tei kubun, mane kun jagao bahai bo, phiya ba chini borok rok je aswk sio, aswk je chini borokni abo talent rok ta. Talent tongo, suar tongo. Abo nwng kok bai sai, bukhuk bai sai miya. Karon tamani hinkhe aswk khe suina bo kwrwng, aswk khe without nini tabok suppose mungsa suina khe bui ma swrwngo chwrai phuru simi no. Recitation pa khainai nwng poetry recitation khainai khe ma swrwngo. Phiya ba chini borok khe bohok bumani bohokni simi no aswk kwrwng khe achaio. Kisa scope mankha ba kisa swrwngmung mankha kheno abo wng thangkhe joto suinaini suimung no kaham. Phiya ba jotoni slai kwbang ang rwchapkukmani. Rwchapya, mane compose khaikha khe ani dada. Acha. Executive engineer Motilal Jamatia, boni swijak kwbangma, boni swijak rwchapmung 70, more than 70 songs ang ba music rwkha. Phiya ba fortunately, unfortunately, tak jora recording khlai lai miya kho. Acha. Khlainai kha kao. Hai phano boni yagulo jotoni slai kwbang rwchapkha khe ani swijak, ani baithang swijak, abono kwbang rwchapjak kukha. Acha. Tei chini rwchapkha kwbangma borokni chini living legend, the writer Yong Nondo Takhuk Okra, then chini writer, eminent writer Da Bikash, boni pore eminent writer tei Sangeet Natak Academy awarded Hemanta Kumar Jamatia Takhuk Okrani, tei ani mama Manmohan Jamatia, then legend Napurai Jamatia, pastor. Tei Acha. Kwbangma tongo, tabuk mui tongma yang tongkha. Chao, khoroksa phuning phaijak khe yachakna lengna. Phung kaham chini Chokleng Panda o call khaimani bagwi belai hambai. Puila no nini mung tei boron simi call khai sagardi. Ang Khowai Rajnagarni Parmi. Acha, chini ro guest phai sokphaijak, tamo rok kok sana muchung rwchapmung no twi. Bono dara no kaisa gan khna. Do, nini khorang chini sir bo khnai tongo, kok sai manai. Bo dara lo. Khnai tongo, bo rwchapmung. Changno kholdi mane. Changno kholdi, acha, okay, okay, okay. Acha. Hwnkhe aswkno na sajaknai? Okay, do, belai hambai nono call khaimani bagwi. Tabo nono se prefer khaisini sir, bo rwchapmung no nang sini, sini. Changno kholdi, actually it was, abo Guwahati, om haino Guwahati Doordarshan Kendra ni kaisa call letter sokphaikha. Acha. Aro rwchapna hwnwi khaimani, hwnkhe thangwi borokni good response bo mankha. Obo wngkha belai interesting. Hwnkhe Guwahati khaimani se obo? Apon studio kwtal kwtal bo, ekdom swrwngwi phaidrop kwtal kwtal. Acha. Hwnkhe aboni bai selai nini oro khaisinai khe khailaikha, kaham bo wngkha. Da audience rok bo hamjak khna kha khlai. Chal, phadi. Changno kholdi o kormoti, yak bo kholdi o kormoti, bwchangno tei bo kholkukdi, tei chikon hojagiri mwsai phunukdi, tai waisa hojagiri mwsai phunukdi, hey. Changno kholdi o kormoti, yak bo kholdi o kormoti, bwchangno tai bo kholkukdi, tei chikon hojagiri mwsai phunukdi, tai waisa mami tamo mwsai phunukdi, hey. Changno kholdi o kormoti. Okay, rwchapmung to chini audience rokni mangno kwbangkuk khwnarwjak. Phiya nini stock o rwchapmung khwnarna muchungmani bobo twi sajak, abo se khwnarwjak sidi kisa hwnkha hwnkhe. Tang khe phuning no bo kwbang phaijak, hai phano nini stock tongmani bo rwchapmung tubujak abo kisa khwnarwjak belai. Same, ang jephru ang kaijakya kho. Ani bihikno puila se ang nukmani. Acha. Ekdom first sight love. Bono kaisa ang Teliamura thangwi ang kaisa stop o ongkhorwi kha, bus stop, aphuru to bus TRTC cholemani ba. Acha. Ongkhor kha hwnkhe, jephru ang stop o ongkhor kha, hwnkhe bono tailam twi nukru kha ang. Bobo Khowaini bus o thang tongo, to Khowaini se ba, Khowaini bus o thang tong khe, are, mo to khub naithok, wngkha, mo twi to kaisa rwchapmung khaino, chwng to romantic borok ba. Omo twi to kaisa rwchapmung khaino, wngkha, hakhe rwchapmung khaikha ta. G minor. Okay. Khaju koi riri, mokol nwi riri, khukchwio bini le Jonni bumari, khaju koi riri, mokol mwnwi riri, khukchio binile, Jonni bumari. Mokolo kajol bo kwbang lwngthaya, tong tero koinene kokbo sathaya. Doglam jora nokni naikhelai ro horo. Warik sakhe twma kokno satero. Doglam jora nokni naikhelai ro horo. Warik sakhe twma kokno satero. Nokbar si bubu khao sip sao. Nokbar si bubu khao sip sao. Khaju koi riri, mokol mwnwi riri, khukchio binile Jonni bumari. O rwchapmung bo bisio swimani actually. 1997. 1997. Obo rwchapmung to tikhlaijak no, audio tikhlaijak? Audio tikhlaijak. Acha, acha. Phaidi hwnkhe, khoroksa phuning phaijak, kisa swngna nai. Please. Phung kaham Chokhleng Pandao, nini mung tei boron simi call khai puila kisa sinimung rwkhe belai chanai. Phung kaham, ani mung khe Ananta Debbarma. Aw. Takma parani. Bo para? Ang kaisa gan Takma para. Takma, acha, acha, Takma, acha. Okay. Do. Bo rwchapmung khna Ang kaisa Jayantoni gan khna muchungmani wngkha. Bo khachijagini bagwi bo bang kharika. Oh, do. He, he, chini legendary thwi thangjanai. Khachijagini bagwi khna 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 khna. Bani bwkhani bo, abo bai khanai ma khe. Sure, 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 sure. Okay, do, do. Belai hambai khe nono call khaimani bagwi. Do, do. Chini sir, rwchapjak malai no. Legendary singer. Bo phiyaba belai dakti thwi thangkha swkang. Teisa tongna tongmani bini thani manthai kwbangma chwng teibo mankha mo chini je rwchapmung chwng je rwchapmungo tongnai, haphar tongnai, rwchapmung haphar tongnai rok. Belai dakti thwikha, teisa tongna muchung. Hwnkhe rwchapmani nule sir kisa muitu khlai. Da Bimolno yaphar laisino. Okay, do. Dedicated to, a tribute to. Aw. Chini legendary singer, Da Bimol. Khatijak nini bagwi, o khatijak nini bagwi. Tisaui tonima tepsa khe kwchak palini rignai ho, kosom palini risa. Kwdwkma wngkha, phonwi thanai kha nini bagwi mukumu kaisa khatijak nini bagwi, ho khatijak nini bagwi. Chini je thwi thangjanai, chini Sir Bimol, je bini je samung hung tanglamarok kokborok bwswk rwbaimung tong, bini bwthai bwswk kotor, aboni khuktini kisa khna. Ang to bai belai close. Rwchapmungo simi ya. Chwng third theater natok 19 97 ni simi no chwng natok khlaimani. Chini under the direction, chini legendary director, writer, borom gwnang Ruhi Debbarma ni bisingtwi. Third theater form, radio natok, stage natok, then chwng competition thanglaima rok tabuk muitu mano, subdivisional level, Agartala ni chwng abo mela goro competition khaima rok. Boni pore Swkal Natok telefilm, Swkal Natok stage khlaijak kha 25 times stage show. Obo hai Tripura ni history o kebo khlaiya kho, not even in Bengali, tei kwbang dophani borok bo ta. Ko Swkal Natok, usike khlaijak kha chwng. Amo bo bai ang belai close, boni, bo bo ano sai mano, ang bono more or less sio. Bo ekdom multi talented, not only singer, bo writer, bo lyricist, bo composer, actor. Abo bo belai dakti boni demise, it's too early. Khoroksa phuning phaijak, yasang lai lai. Hello. Phung kaham, nini sinimung puila rwkhe belai chakuknai. Ang to Jirania Uttar Joynagar ni. Aw, do chini ro Sir Jayanta phaijak chini Chokhleng pando, tam kok rok sana muchung rwchapmung related. Ang khe o takhuk Jayanta ni gan, o Teliamura ni biscuit, a gan no je sana muchung ta. Tam nwng ba Jirania ni, khe ba Jirania ni biscuit sing nang lo sa. Okay, do, do. Do, do. Belai hambai, nono call khaimani bagwi. Do, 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 do. Belai hambai khe nono call khaimani bagwi. Teibo tomung call maya tongkhe dakti dakti call khainani bagwi koinai, joto panda nai tongnai, tei chini YouTube nai tongnai rokno belai kheno hambai, kwrwng tongmani bagwi, tei chini panda share khlaikhe belai kheno chakuknai. Tei khoroksa phuning phaijak, yachak nai lainai sir. Hello. Phung kaham, nini puila sinimung rwkhe belai chanai. Phung kaham. Aw, phung kaham. Phung kaham. Belai kheno hambai. Do, do, nini mung tei boroni simi call khai sagardi puila no. Ani mung khe Porjit Debbarma. Aw, boroni simi call khai. Sitapur kami. Do. Acha, acha. Chini ro guest phaijak, tamo rwchapmung rok khna muchung tei rwchapmung no tei tamo kok kwcharna muchung. O, chini, Nini kok buji se maliya, taisa sagardi. Aw, impress khlai mano na interest khlai mano? Aw, do bo, khwnai tongo, sari, sari. Belai khe enjoy khaimano. Aw, Mathiani rwchapmung, Mathiani bo rwchapmung khwnana muchung sakha, kokthai khe sai rwkhe chamani ta. Nini khorang chwng kaham khe. Khorang khlai khe rwchapnai to chini legendary singer Biswanath se. Bo ani gana ro tong hai bo camera o phai maya tamo phunuk maya ang bono. Ang bono toi phai ma khe ani gana ro toi phai rwchap rok bo ani gana ro tong hai bo, boni program ya tini ani program bono ang toi phai maya ang tongkha. Do, kok. Aw, do, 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 chwng chaitongnai nini je request no. Do, hwnkhe tei belai kheno hambai nono call khaimani bagwi. Hambai, hambai. Do, do. Hambai, hambai. Do, hambai. Aw, hwnkhe tabuk bo rwchapmung rok khwnarwi man kisa. O taising borok tamse malai phaidi sarigo samphari tola hwnwi. Actually, omo, actually, acha, acha. Chini great singer, legendary singer, takhuk Jonardhon ni rwchapmung. Acha. Bo se swkang rwchapmani. Hwnkhe baire bai sa bai sajak kamo Jayanta no rwchap rwdi, Jayanta ni khugo teisa mwchang ani sajak phungkhe ano ulo sapaikha. Acha, acha. Bo bisirogo rwchapmani tikhlai mano obo le? Obo 2000, 2004 5 rok sing khna. Acha, acha. Yes, ahaino, 2004 de 2005. Malai phaidi sarigo samphari tola. Chini parao kaijaya tongnai angno sikla, angno sikla. Khwnadi ani kokno, Nono no sawano. Khwnadi ani kokno. Nono no sawano. Malai phaidi sarigo Sampari tola. Chini para o kaijia tongnai ang no sikla, ang no sikla. Khwnadi ani kokno. Tak to sikla liya, kaijak kha. Haiphano maaf khlai jabai de, sikla hima rwchapma ba. Haibo bwkhala sikla no kota. Mane kaisa kok tongo, khwnai phun phun bwkha phuri hamai khe ta. Aw, chini call khainai se chini panda nai tongnai no koinai norok dakti dakti call khlai lai di. Hai phano call maya wng tongkha, waire waino call khai di. Sir, kaisa tei kaisa phuning phaijak kok swngnai. Phung kaham lamsogo chini chokhleng panda o. Ani khorang khwnai jaban, phung kaham. Kha khlai nwng call cut khai tei se khai belai kheno chakhugan hai ma tong. Aw, sir, je kok sanai mani hwnkhe, je Kokborok rwchapmung haphar aswk bosor gwdal mani bisingo je chwng to panda concert rok khlaimani nugo kwbang kukno. Aboni bisingo nini kaisa memorable a place o belai kheno tongthok kha, bo thaio nini kaisa memorable abo hai concert khlaimani sal tong. Abo wngkha Killa o, 2000, not 2000, 1998. Abo swkal natok plus swkal natok mwsamungni yagulo chini rwchapmung bo tongnai, chini takhuk Biswa bo tongo. Biswa song, chwng joto Chongpreng, aphuru Chongpreng tongkho, Chongpreng choir team. Chini total joto rwchapnai. Ang tabuk mui tongmano, ang tabuk aina hai tabuk nukhorwi tongo abo. Bwswk chwng tongthok aphuru. Belai tongthok kha, aro chwng natok khlai, swkal natok khlaimani yagulo. Borok kwbangma aphuru, if I have not mistaken, Arindam Nath, Arindam Nath wngkha. Arindam Nath wngkha abo, aroni aphuru OC de tamjani tongmani. Police ni, bo to wanajak kha, mo hai waisa nukya kheno, aswk borok. Crowded, multitude. Ticket system jara abo. Pura ticket system, ticket bai khe phulai. Hingkhe borok bangmani hingkhe aswk khe to tongthok kha, phiya ba abono ang memory, memorable omoni bangjak kha. Naimang, naimang aswk khe borok bangkha, aro borok khoroksa thwi thangkha, a naiphuru no. Naikha, naimani yagulo phungwi khe borok chwrai khoroksa thwi paikha. Semiya borok bangmani bangwi nini suffocation, hama naharmaya phang khana. Hoito boni tma wngkha sai maliya. Acha, acha. Tobo tongthok kha, phiya tei bwkha dukho bo nangkha, je saimya tangwi abtwi hai khe wngkha, abono abo memorable kaisa. Acha, khoroksa phuning phaijak, chasang nari khe. Phung kaham, Chokhleng Pando lamsugo. Ni phung kaham sir, sir guri. Aw, do phung kaham, nwng boron sim call khai tei mung khe saka belai chanai. Oh, ang Durga Johan Debbarma, ani para khe yang Dudai Tham. Acha, do senior guest. West Jalbasika. Aw, do senior guest phai sokjak Sir Joyonto, tam kok rok kwcharna muchung bini Kokborok rwchapna hapharo nwng bomo hai nangjak ba bomo hai interest feel nangjak? Bo jaga nangjak kuk? Hambai, hambai, belai hambai. Thank you very much. Acha, hambai, acha. Belai hambai. Sadi, sadi. Sagar sidi. Line se kaham khe khna laya. Nini kok se khna horiya chwng actually kaham khe. Nini khorang kaham khe chwng buji hori maliya hai khe nini kok se khna liya chwng. Kok kwrwi cut khai ne, call cut khai tei se khai khe belai chakunai. Tei kaisa kwcharma jaro, sana muchungmani khe chini sikla chalai rokno. Bo jeba khai di. Aswk mane nungmung chamung drugs ba je fast bebak hamya no yakarnani jora phai sok phaikha. Tabuk bui kwbangma develop wng tongkha. Chini Tiprasa rok mo hai khe tongkha hwnkhe. After 50 years o bo chwng mo hai kheno ma tongnai kho. Haini bagwi ang joto sikla chalai rokno koina muchugo. Even jara guardian tongnai rok ang hai bwsa ni bupha wngnai rokno. Chwng phaidi chini bwsa bwtwi rokno naikol laiya na. Phwrwng laiya na. Tei jara politician rokno ang koina muchugo. Sak bai sak bulaiwi, buino bo hwno, buino, bui bai bo ta bulai di, sak bai bo ta bulai di. Hamjakmung rwdi, hamjakmungni kok salai di. Nukhungo bo hamjakmungni kok sadi. Bwsa bwtwi rokno hakheno tisadi. Ahai khe se chwng bui hai kaham, tei se buini se kaham wngnai ta. Amo ang jotono koina muchungo, at least nukhungo bwsa bwtwi rokno moral teaching phwrwnglainani, morality phwrwngnani tei chini society o, family o, as well as chini state, country o akhe se chwng teibo develop khai manai. Especially chini Tiprasa rok to hain se chwng khairokma chwngsaja. Tabo mai masiya thwinai tongkho. Nok kwrwi tongkho. Samung kwrwi. Hwnkhe sikla chwrairok saimanya tamoni bagwi hai wngkha, taisini kokno drugs o. Tamo frustration twi hai wngkha na. Hai bono frustration wngkha hwnkhe nwng je mwtaino believe khaio. Suri di, meditation khai di. Tini ya khana samung to, karon borok kwthang tongkhe samung haino mannai. Frustration wngwi baksa drugs chaphuru. What kind of frustration? Tam frustration wngna ba? Thik. Hwnkhe abta hai rok wngya gwi nini je goal tama khaina nang, nini future tama wngnai, abo swkang si wansugwi, tamo si wansugwi thik khe chole kha hwnkhe. Even kebono sathok liya nini frustration khe nwng saichung saichung kuchuk saka tongnai bai salai di kok. Ani kok khe nwng kebono share khaimaya khe saka naikhlai tongnai tongo Kaitor, kebo Ishwar hwno Allah, God. Nwng bo bai kok sadi, then you will get the way. Nwng lama mose mannai. Abono koina muchung sikla chwrairokno, please. Au, au. Tei khoroksa phuning phaijak ya chwngno ligina. Phung kaham, Chokhleng Pando lamsogo. Hello. Au, phung kaham lamsogo. Babe, tora ang boni bwskango tamo sode, tamo sode. Acha, acha, acha. Acha. Hambai, hambai, hambai. Hambai do, do. Call khaiman boya hambai hingke nono. Do, do. Chikon chikon kheno kok ma salai sinai, tang hingke jora paiti paiti ba. Buibo kwbang call khainai tongo. Au, hingke abo rwchap tongmalai na, kidney stroke ni rwchapmung rwchap sini sir. Batema moso deng, one of my favorite song. Acha. Abo haino 1997, 98 ni song rokno. G minor. Aswk le thok te kha, batema moso deng, tei kisa manti khe chaku khamu. Tabok le thaksi di kisip sip mani, aswk le nini yak ruwai khna. O ani rangchak, o ani kormo, o ani rangchak, o ani kormo. Aswk le thok ti kha batema moso deng, tei kisa manti khe chaku khamu. Tabuk le thaksi di kisip sip mani, aswk le nini yak ruwai khna. O ani rangchak, o ani kormo, o ani rangchak, o ani kormo. O rwchapmung bahai khe swijak twi wngkha abo? Actually, program khainai thanglaimani, chwng to show khaimani ba. Hwnkhe kaisa jaga thang sogwi kha. Beraite beraite kaisa jaga thang sogwi kha hwnkhe a nukhungo aswk khe bigra sonni nok bera yanjini bera hwnkhe. Acha. Bwsai Choitro mas satung tungma buphang phigwi phaijak phaikha hwnkhe no. Tukukliya ni mai chalai khna, aswk swngliya. Hai phano ang ani je chwng saimani, bo tukukjak ya. Hwnkhe chwng thangwi phaidi hwnkhe achuk di hwnkhe achuk ang yang mai chai tong khe. Chadi mai chadi chwng oro achuk ano hwnwi nukha. Hai phano nukhor tongma ba hwnkhe. Nahomani batema moso deng simi no borok mai khlai o tei kunu mungsa mui kwrwi. Acha. Khe bihik kisa sibwi charwi tongo jata bwsai no hwnkhe. Chwng to rwchapmung swrwngnai ba topic se mana nango, picture se mana nango. Kaisa clue se mana nango khe rwchapmung, aroni hoite rwchapmung wngkha. Aswk, naidi, obono hwno true love. Mungsa mui kwrwi, no complain. Aswk mungsa mui kwrwi mui kaisa no batema, No complain, complain kaisa bani kwrwi, bihik bono kisi sip charwi tongo. Naidi bwswk khakchangma, abo five star hotel phano, abo pailiya hinda. A hamjakma, a khakchangma, abo five star hotel, 1000 star hotel phano maya. Acha, aro ondra khe tamoni kokthai rikha kisa, teisa mukhra kisa. Sinilwi tongano nini ganaro, motom suirwano, motom lwkhangaro. Aswk khanga naithok motom sunam sukla bo. Sinilwi tongano nini ganaro, motom suirwano, motom lwkhangaro. O ani rangchak, o ani kormo, o ani rangchak, o ani kormo. Rwchapmung le belai kokthai belai kheno bwkhao touch wngnai jat. Khoroksa phone phaijak yaswk nai. Yes, please. Phung kaham chini Chokhleng Pado lamsogo. Phung kaham dara nogo. Phung kaham, nini mung tei boron sim call khai sagar siri kisa. Ani kami hingkai Burakha. Burakha? Nwng le biyang thi kwrwngmani, YouTube nai de kwrwngmani nakhe chini Doordarshan TV nai de kwrwngmani? Ang mobile tei YouTube. Acha, acha. Do, chini to guest phai sokbaijak, tamo rok kok sana muchung rwchapmung related sai manai sure. Rwchapmung related kisa koina muchungo, nini khukti. Yes. Tamo rwchapmung. Tamo rwchapmung. Aswk le. Tabukno rwchap paikha ta. Ar rwchapmung. Ani wngwi tei tang. Acha. Do, hwnkhe acha, do, do, belai hambai hwnkhe nono call khaimani bagwi. Okay, okay. Okay. Sir, hwnkhe nini tangsa je stock tubjakmani a rwchapmung rok kisa rwchap khwnagra sidi. Audience ni feedback bo naharwi chwng to rwchapmung khwnarwi tonma. Nini sai tubujak rwchapmung rok. Sai tubujak to ta pok se tongo, ai pok se tongo kanai. Bobo mono sao, bobo mono sao. Bobo rwchapnai sai se maliya. G major, G major. Nono nukhe phung aikha hwnwi sai mano. Nono nukhe sal pasakha hwnwi sai mano. Nono nukhe toksa pwngkha hwnwi sai mano. Nono nukhe nobar phainai kha hwnwi sai mano. Nono nukhe dibor pungma sai mano. Nono nukhe phung aikha hwnwi sai mano. Nono nukhe sal pasakha hwnwi sai mano. Nono nukhe dibor pungmani sai mano. Nono nukhe nobar sibnai kha hwnwi sai mano. Nono nukhe sanjaknai kha hwnwi sai mano. Bono nukma bai simi sai mano. A bono nukhe. Nobar phainai kha hinwi bo sai mano. Sal pasa kha hinwi bo sai mano. Dibor pungma bo sai mano. Acha. Abo borok tongkha ang bo sai maya. Phiya ba bono nukhe ang sai mano. Sai mano. Acha, khoroksa phuning phaijak. Phung kaham lamsogo chini paithak panda paiti paiti. Phung kaham hambai. Aw, nini mung kisa tei boron sim call khaikhe chamani ta kisa, puilano. Kilani, kilani, na kali to. Aw, do sini sir bai kok sai mani, please, tamo rwchapmung khna muchung. Tei Ang khe rwchapmung khna muchung mani, nwng le naithok, achigwi tongmani. Omo ta. Nwng le sini sir Joyento no bwswk hamjak? Rwchapmungni haphano twi. Puila twi o bo, ni abo puila ba, bai kama ko. Yoga kum hai. Kebo ta na ko so, ni na ko, ba ni to no. Okay, do, do. Belai hambai khe nono. Do, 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 do. Sir, rwchapnai jemon lai phino tam bahai. Request to khoroknwi khoroktham no koi horjak ba. Chaliye. Na, bobo kaijak de se do, ang hai hanjak na bwsa. Nwng le naithok naisigwi tongano, mokol philikya ang nono. O nwng le naithok naisigwi tongano, mokol philikya ang nono. Nini mokol bo naithok, nini bukung bo naithok, nini khukchwi bo naithok, nini sakduk bo naithok, nini mokol bo naithok, nini bukung bo naithok, nini khukchwi bo naithok, nini sakduk bo naithok. Nwng le naithok, naisigwi tongano, mokol philikya ang nono. Belai hambai. Aw, kok kwrwi kha khlaio, khoroknwi khoroktham to request khlaijak phunukni bisingtwi, chini panda bo twrwk twrwk paitwi paitwi, sir tabuk je kok swngna muchungma thwngnukni bwkhak. A thwngnukni beparno kok swngna swkang, tei khoroksa phunuk phaijak. Yes, yachakna please. Phung kaham lamsogo chini Chokleng pandao. Ang khai Khowai Ward Somnath ni video sa tong do. Acha, kisa mung kisa saimankha belai chamani, chini nainai rokbo saimana twi. Ang khe ani mung khe Piyush Debbarma. Acha, chini sir bai kok saimani, please. Ang khe kaisa gan sono rwchapmung khwnamung chwng ta. Do, please. Ego, o thansa kwma kha, chwng kwma khaimani gan khwnamung chwng ta bini rwchapmungo. Tamo? Bo rwchapmung? Thansa kwma kha, hamjakma kwma khaimani gan. Thansa kwma kha. Bani rwchapmung namle. A rwchapmung kisa mukra kisa khwna rwkha ba saman ta nwng phano kisa rwchabwi. Tang khe rwchapnai rok to kwbangma list ongkhorjak burung burung. Solai solai. Mo gan khe bini gan no ta. Thansa kwma kha? Okay, ang, Ani rwchapmung ya bo. Do, do, do. Kok kwrwi belai hambai nono, sir no ang sai nai. Do, do. Abo sabni rwchapmung ang to ani rwchapmung ya bo. Thansa kwma kha, thansa kwma kha, hamjakma kwma kha, a rwchapmung wngkha na, sir, je Saima Bazar. Haiba ang thansa no hamjago. Ani rwchapmung ya. Aw, je kok swngna naimani khe thwngnukno twi, thwngnukni haporo hai khe ba tokeni haporo je kwrwngmani le bo yaro kwrwngmani tei bahai khe gwdaljak tingwi thangkha. Khoroksa national hai khe ba international awarded khoroksa thwngnuk bwsa kwrwngni sinijagwi. 1990, 91. Actually, ani chini nukhungo no omo hai, agini simi no, age to boiragi se tongbai mani. Hwnkhe phung ai kheno abo 4 o'clock, 3 o'clock hwnkhe se chengkha abo ai khe chwrai phuru phano yong chini batoni bato songrok. Hwnkhe ani batoni bato hwnkhe khub chwla bo naithok. Malai rwkha ang. Acha. Rwchapmung bo aswk kwrwng. Mane Kolanpur Moyalo hwnkhe bo hai rwchapmung kwrwi tei khe se kwrwi. Chwla bo aswk naithok hwnkhe bohut giyan bo gwnang. Sanskrit bohut mano. Hwnkhe aphuru to borok jugo Sanskrit bai se jatra ma khaio. Sanskrit boro se Bangla. Hwnkhe obo haino family kaisa environment tongo. Hwnkhe jephuru 1990, 91 o ani mama Chandra Har Jamatia bo thwijajakha, boni direction o phiyokjakha hinwi puila ani thumnuk ba natok ma khaimani. Acha. Hwnkhe aboni yagulo aphuru no, aboni swkang to rwchapkha, hwnkhe 1990, 91 o khe puila swkang natok phiyokjakha hinwi. Kamio no khlai laikha, kamio ha kakha, aboni yagulo khe Agartala phaikha, hwnkhe no chini taising samani legendary director, writer. Acha. Chini takhuk okra Ruhi Debbarma bai malaikha, hwnkhe haikhe chengkha ta kuchuk ha sikam. Ang hai, mane, ani time o ang hai je kapal kaham, ang belai kapal kaham hinwi uansugo. Ang kwbangma borok bai natok bo ma khaikha, rwchapmung rwchapkha. Mwsakha, stage share ma khaikha. Radio natok theke suru khlainani third theater form, kuchuk ha sikam, kuchuk khereng bar, buini hambara baithang dogra, swkal, lamano langma, tei a radio ni aswk serial, famous serial, Takotor de Da Master. Da Master. Abo pura serial episode wise kwbangma. Belai, mane, I am lucky enough je ang jeswk kwbangma ma khaimani. Tei kwbang swrwngmung bo mankha. Kaham bo mankha, hamya bo mankha, phiyaba kaham no mankha, hamya ni slai. Do, khoroksa phuning phaijak yachak nai hwnkhe. Phung kaham lamsogo. He. Au, kisa nini sinimung mankha belai chakungmani hai ma tongo. Puila no. Oh. Ang khe koimani bo TV nai tongkha. Ha? Buji man. Dati ma lam sini. Rwchapmung tong khe ang khe nang khe koimani. Bobo? Nini khorang kaham khe buji maliya chwng. Hai de. Ekdam volume. Nini ang TV phano mute khaina khe. Hello. Oh, nini khorang. Au, tamo sari. Bo tao TV nai tongni, bo basi malam sini hingye, bo gorib ni gan khna thangni bono tao waisa khna nini koi ni ang khe. Batema Mosdeng. Bo Doordarshan kendro o. Oh, do, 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 do. Acha, acha. Do, do. Nini request no ang yang sini sir busi mankha. Kok kwrwi, nwng call khaiman bai belai kheno hambai hinkhe. Do, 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 do. Do, do, do. Belai hambai. Do, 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 do. Belai hambai. Hambai ata no khakchang ha. Au. Bini abo to rwchapmung to chwng rwchap pailaijak ba, tei kwtal rwchapmung, haikhe kwcham rwchapmung khwnalai nini. Abo khe ang se request khaisinai je rwchapmung hwnkhe o je nini twisa rukung kormo twi phano rwchapmung kisa khwnana muchung manta. Abo khe ang se request khlaisinai. Rwchapha teisa marsa laisinai da. Ha? Khajani rwsa? Oh, khajani rwsa rwchap sinai do, sure hwnkhe abo phano. Khajani risano deleng swnamwi, gandrwi sano bapha katerwi. Khajani risano deleng swnamwi, gandrwi sano bapha katerwi. Gumoti tei pupak bar terwi nwng ba malaina phaio. Kei sikon, kei sikon, kei sikon. Hor sini sal sini horno batai, gandrwi sano wapha katerwi. Hor sini sal sini horno batai, watwi satungno kising swnamwi, raima sorma twino bar terwi nwng ba malaina phaio. Kei sikon, kei sikon, kei sikon. rwchapmung. Ang kaijakma kwtal kwtal. Acha. Hwnkhe ani bwkra. Bo year sai rwgwi sri kisa. Kaijakma 2005. Acha. Hwnkhe kaijakma kwtal kwtal hwnkhe thangkha, hwnkhe Khowai o to ani bwkrani nok. Town o hwnkhe borokni kami kwchamo khe nanu song tongbaio, hwnkhe borok naina muchungjago, hwnkhe nanu to mokol bo nukya, nukliya wng thangkha hwnkhe. Aro beraina hinwi thangkha hwnkhe no ani bihikni nanu hwnkhe belai jadu koleja kwrwng. Aswk khe kwrwng mokol nukliya, bo ekdom chakrajak ba hwnkhe ano gandar phaidi hinwi naharo, hwnkhe gandar phaidi hinwi himwi, ba nwng to chwla naithokma se hinwi sa khe bahai nwng nukya khe saima rom khe saimano hinwi sao. Hwnkhe nwng to rwchapmung kwrwng phano no rwchapmung khwnarwno kaisa Tripura Bharat se hwnma ba hwnkhe. Acha. Omno rwchabo. Khajani risano nwng swngwi swngkhe ang ano lobwi rwchap tong ta. Acha, acha. Hwnkhe ang saka nano nwng to kwthang de tongno, tongya saimiya. Hoito ani kwpal torkhe nwng kwthang tongnai, yakhe kwthang tongya phano o rwchapmungno ang modern rwchapmung khai painai khe khaidi khaidi hwno. Phiya ba modern rwchapmani yagulo swkangno bo thwi paikha bo khna manliya. Acha. Hwnkhe kokthai khe bini story wngkha Da Pradyut ni. Acha. Thwi thangjak kha. Da Pradyut bai kok salaite salaite bo boni kahani sai khna rw ang saka. Nini kokthai o story nini wngnai, nanoni kokthai wngnai, hakhe se mixed up khai boni khe story nanoni kokthai bai se o rwchapmungno khlaijakmani. Acha, acha, acha. Da Pradyut to thwijak kha, bo thwi se khub hamjak lang kha o rwchapmung, bai bachwi bo haino. Mane borok kwnwi no achorwi no khlai ang samani o rwchapmung ang norokni story thepanai. Acha. Do, kokrwi tei khoroksa phuning phaijak, last phuning yachak nalai sini. Lamsogo chini Chokhleng pando, paithak call nung nung sinai. Nini mung tei boron simi call khai sagar sini. Ani sini mung Diriam Hapsari. Aw, do, sagar di hinkhe, sini no guest phaijak, tamo rwchapmung khwnana muchung paithak nwng no call wng sinai tinini. Ang kaisa ni gan ni rwchapmung yatwi, ang le kebono gano. Abo ang nana nung. Okay, abo sini sir no approve rwsinai, haikhe gosi sinai, ang bono no swng sinai, tangwi khe abo rwchapmung to bini rwchapya, bo rwchapya, sini Kokborok rwchapmung haphur thwi thangjakha, sini sir Bimol, bini rwchapmung se, haiphano ang sir no request khainai nai, nwng saka ba jokhon. Abo kokthai rok manglak ta. Tune to mano. Do, hwnkhe belai hambai nono call khaiman bagwi. Haiphano boni rwchapmungno khna rwnai ang. Haiba, khe nwng bai jephru malainai aphuru ang o rwchapmungno khna rw tono. Do, hwnkhe belai hambai nono call khaiman bagwi. Hambai nono. Do, do. Hambai, hambai. Bo rwchapmung khna rwnai hwnkhe do. Gati khama o G minor room. Okay. Actually, Kiyokjak Khum Hai, obo chwng biswa muitu manano chini, aphuru natok bo tongo. Acha. O tei kaisa rwchapmung ang tak muitu mankha. Acha. Kiyokjak Khum Hai, nini goron le. Acha. Watwi phai program ma khailiya. Hingke baksa thubai kha, hingke ang Da Bimol no saka, "Cholo rwchapmung compose khlai lai." Hingke hor bo ai khe rwchapmung compose bai khe o rwchapmung. Kiyokjak Khum Hai. Acha. No khlai lai. Kiyokjak khum hai nini goron le. Ano ringo terek terek khe. Kiyokjak khum hai nini goron le. Ano ringo terek terek khe. Taring sidi ani bumung, taring sidi ani bumung, nini mwktwi ni twisa bai, nini mwktwi ni twisa bai. O kwpal, o kwpal, o kwpal. Actually, o rangchak, o rangchak jora ang o kwpal theba kha ta. Acha. O kwpal, o kwpal, o kwpal. Ontra kisa rwchap sina ba. Bwswk se bong bwra bereng kha tini. Bwswk se bong bwra bereng kha tini. Nini bahaino rwkharwi abole swrapsa swrapsa se. Abole swrapsa swrapsa se. Taring sidi ani bumung, taring sidi ani bumung, nini mwtwi ni twisa bai, nini mwtwi ni twisa bai. Jorao to paithwi paithwi, rwchapmung khwnathwi khwnathwi teibo rwchapmung khwnana muchungo phiya, paithak chini je Doordarshan bwkhaktwi obo hai chokhleng panda luajimani bomo hai rok feel nangjakha nwngla o phung kwchang jora. No, belai kaham. Omo hai teibo wngthung, teibo wngnai, teibo wngnani nango. Teibo kwbangma topics no tei not only singing simi ya. Tei kwbangma topics no tei various topics. Chini society bai related topics. Bo haino tei teibo wngthung wngnani nango ang authority of Doordarshan or Agartala ni director tongkhe ba chini PACS tongnai rok, tongnai officer tongnai rok koida muchungo. Teibo related nini anti social activities rokno tei teibo omo hai wngkhe belai hamnai. Belai hamnai. Aw, paithak bo tei tangsa kisa khwnanai hai phano, chini naitongnai kisa kok sai pailaiganai ang bo. Paithak bo rwchapmung tangsa nwng yang chini band rok bai, haikhe bo chini tini bandani band rok bai bo rwchapmung rwchapnai kisa discussion khlai pailaidi. Chini phone jara phone khlai tongnai rok no koinai tini chwng tei phone receive khai manliya. Paithak rwchapmung chwng rwchap bwkhak sinai chini chokhleng pandani. Abo bisingo no paithak kok ang sawi ni pairi sinai. Chini o panda to norok sai mano, salbrum somni no haikhe hatio waisa tang salo simi no khlaijago phungni damsa damchuku jora tei haikhe bo damsa jora romwi no panda khlaijago. Phaidi hwnkhe chwng tei tangsa paithak tinini chini chokhleng pandani paithak rwchapmung chini Sir Jayanta ni khuktwi chwng khwnai nalaiano. Bo rwchapmung khwnanai norok jotono naising laijak khwna kha khlaio. Chwng haino hai teisa hati tangsal haikhe bwskang hati tangsalo malai phini. Sir, sir. Chini Tripura naithok ba Tripura naithok, Tripura amano lobwi no rwchap lai sino. Okay do. Buphang waphang twima twisa mwchang rwi tongbai kha. Chini achaima no chwng pokmaya. Achaima ha Tripura, naithokma ha Tripura. Achaima ha Tripura, naithokma ha Tripura. Achaima ha o Tripura, achaima ha o Tripura. Nwng khe ba Hindu, ang khe ba Christian, bo khe ba Muslim, bo khe ba Buddhist. Nwng khe ba Hindu, ang khe ba Christian, bo khe Muslim, bo khe ba Buddhist. Achaima ha Tripura, naithokma ha Tripura. Achaima ha Tripura, naithokma ha Tripura. Achaima ha o Tripura, achaima ha o Tripura. Oh, sir, hwnkhe chwngno tini jora rwmani bagwi belai kheno hambai. Belai hambai, belai. Paiphlaiya hambai. Tei joto naitongnai belai kheno hambai. Tei call khai, call maya rok nakar sanjago. Tei chini ojro live comment chat khlainai belai kheno hambai. Tini chini pando chini Tripura hasteni belai sinijak Sir Jayanta pando kwrwngkha tei musician tongo Achaima Ha Musical Band tei chini panda. Tini aswk jora tei aswk jorani ma muthup lai sinai khe ma kholop lai sinai aswk jora saino bwskang tangsal. Damsar to Jamsuku, a jorao taisa malaina bagwi norok time set khlaina tini no. Jotono no hambai. Thank you. Okay.